Lekin gorók goi no gorók goi, mar, yá ítara háibo de. Ekzon cóhid óile yó ARSA-ttí, ítarattí 100 foijjonto jahannamot foóñsibo. Iín háramor geza golai de fain no. Ze maáinde pure 100 tomar 110% halal foida gorí diyé de. Iín ARSA-r fuain, iín bagor fuain ókkol. Arakan Rohingya Salvation Army loiré Mog bagi loiré ehón amme samme asé. Lekin Mog bagiye 100 tomar 100 attack goríbo de yián. Yáto kiyólla no gorér, honó ikká zai gorér de óile military aiyóre maribó né, yiánolla no gorér de né, náki dhorai no gorér de né, náki goríbo né, fore update mare onoráre hoiyum, Allah behétor zane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur. Allah subhanahu wa taala añárar fura zindigir gunáre Allah pake maf ata gorok, amin. Baki hayat ennanor Allah subhanahu wa taala Allah pakor hukum Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribálla toufik enayat formok, amin. Ummotor fitna doriyanot Allah pake añárare har woktot mare hefazot gorok, amin. Mor hozorot ol, aziya onorar muúntu añí part 271 nombor part. 271 nombor part, aziyar part onor kuccu dorkari hóbor onorare Allar waste hoiyum. Fottí zone aziyar part ore dorkari buzi baze funiyum. Foila cúrur mare añí agoti kuccu gronor hóbor hoiyum, yar forette onorare international or hóbor yó hoiyum. Te mor báin ol, foila cúrur mare añí Arkanor hóbor hoi. Beci báin añáre fusar gorí aiyér sar, añárar báindor ki halot, keén óiye, mashallah, beca beci public, viewers, duniyar kuna kunat mare foóñiccé goi de Rohingya ókkol. Beggúnotte ennán monot asé, nizor uggwá freedom fighter asé de yián. Ar fottí zone hóbora hóbori loiyére, óite ki fottí zone talac gorér, durotti, hañsotti, family member otti. Bas, fottí zonotte hóuf ennán, añárar bái en hono jiti faijjé né, hono añárar bái en hono cokocto faiyé né, sirif baf faiyan, ar hono reason no. Toi kiyólla, hom añárar uwá to short time zulum hái de no, long time foijjonto zulum hái de hísabe. Acanok Allah pake hát duwa kobul goijjé, óito fare ijtimai duware Allah pake kobul goijjé, fura koumor sukor fanire. 10-12 lak refugee boinne de Rohingya iginor duwa kobul goijjé, óit fare Allah pake. Kuza sára, maga sára, jomat ibare toiyar gorí di. Rohingya ókkolor sócot mare no accíl, gumanot mare no accíl, Rohingya ókkole no báfe de. Toi ítalla fottí zone, mane ki, kúci ó, group iba zodi ziti faijjé, ducmonore mari faijjé, beci kúci ó koume. Kiyólla long time foijjonto zulum háiye duwa. Tami ballutik dormiyanot 2016 foijjonto ar hono jomat no uçé. 16 baade na, 16 mare na jomat iba uiththé, zibar nam niki ARSA. Toi ei etobare mor báin ol, jomat iba uiththé de hísabe koum beci kúci óiye. Koum noiya zindigi fai fán óiye. Lekin tami bammare, mane ki, elomdari yó, beelom yó, mastor yó, alem yó, tongor yó, gorif yó, har rohom same time ot mare zulum goredde woktot ek rohomor boni giyói. Óme ingme boni giyói. Gorifottí to almost nai de nai. Fucá alattí yó tami bammare same gorif lok gorí loi giyói. Hísabe dorot joldi fora no zagói koumottí. Allah taalaye en uggwá group muhaiya gorí diye, ARSA r group ibare muhaiya gorí donor sáte sáte har zone jozba loi, nizor koumi, mane ki, jozba loiyére, difa goríbilla buliyére, haim, gas, danda, ziyan faiye. Kiyólla, tami bammare, zindala nomazot mare tíyaile, boro, gura, elomdar, beelom, tongor, gorif, zindala sa no za. Same tami bammare, hára félaiye beggúne, asé de horgán loiyére, balke kiyottí tin zonot mare family dui zon giyói, kiyottí sair zonot mare ek zon giyói, kiyottí ek zonot mare ek zon giyói, kiyottí fura family giyói. Zokom dil demagot mare lagi giyói, suke muke ar kuccu no deker, sirif faroz ói giyói tami bammare. Te koumor bútore bout tonzim ókkol no accíl niya. Te táileyo onora hoi faro, tonzim ine koumor sáte ki goijjé de yián. Toi mor báin ól, koumoré ekbar, duibar, tinbar, sairbar refuji boner, marer, refuji boner, marer, wapes aiyer, wapes zar, wapes aiyer, boiroitta zafan. Mor báin ól, endilla goríyore dulai goijjé, e koumor zin niki lidar ókkol asé, koumor zin niki, mane ki, mujahidin hoiyére guruf ókkol accíl, koumor, mane ki, mujahidin ókkolor nam loi. Lekin koume tarfore yó as, íba bade ar honó as nái dekí koumottí. Duk dile yó, cúk dile yó, sat dile yó, sat no dile yó, hár boktot mare. Koume naras no. Kena sára naras ó? Tarfore yó nize nahái, nize kurbani di, 100ot mare 50% hátiyaror partire de, lidarore de, 50% nizor femilire cuita goríyore, mane ki, siri kensiyore estemal gore. Héndilla gorí kurbani goijjé, sirif groundot mare asé de tará, kiye alotti der, kiye zalotti der, kiye danotti der, kiye kititti der, kiye kulitti der, kiye sodorotti der, kiye bedecotti der, fottí zone modot de. Lekin hone kiye sat no de. Sai dekké sirif mara ba, mara bade foñsa ba, repatriation gora ba, wapes ana ba, hono demand sára. Héndilla thaim íbar mare 1000, 1500, 1000, 1500, normal dinor mare 10 zon, fañs zon, 10 zon, fañs zon, fura takriban 72 bosór, 75 bosór hisab gore dóile, aziya Rohingya duniyar kunan mare 40 lak dorot deri tuáñra. Agar Mog edde Bormaye mari félaiye de Rohingya inore zodi hisab gore dóile, 2 million ottu boro beci óito. Kengori? Tará biya cadi goitto, tarattú fuain óito, fuainde biya cadi goitto, fuain inottú nati futi óito. Ar beno. Aziya koumor zibin niki tonzim ókkol uthé, in hone ki sirif koumor hárati hábilla buriyore tarattú koumor yad uçé de. Koumore mare de boktot mare, fiçe de boktot mare, koumor yad tarar bútore nuçé. Te koumor fitta fári giyói, dil fári giyói, koume yó ar ibá bade ar nái de hísabe hár ware ummid goríbo. Ami ibá mare net no accíl, internet no accíl, añdá bandiyore koumore zindala mone hoó indala, tori nori, hé, protocol goríyore, 420or ham ókkol, 420-r ham ókkol gorí, hé, zare ze zindala ba ze hindala, bek bogora diye, bek bogora diye, hé, dhaloi aiye dhaille, bek bogora diye, yián hoi no fare de bek ibá hattú ainne dite, dhaloi aiye yián hoi no fare de bek ibá at mare didde, hallai didde. Bas, indala mare koumor fuca fura félai. Aziya koum añárar egin, ar koum age giyói, añárar egin bai fise giyói, fise tai giyói de. Toi kellai añárar gine, añárar gine añárare mari félai ditallai. Añárar góror gine maijjé de yiánollai. Ar bainol, duniyar mare onora dikor. Koum ókkol aziya añárar fise aiyore aziya añárar age giyói. Tarfore yó tará áte kuccú no accíl, ehón tará hoi farer añárar áte zaga asé, dec asé, zobin asé. Añára tarár age ai, tarár age muka fai, hár ekkán cisor etobare, tarfore yó añára fise tai giyílam. To hotá ki hoito sair onorare añí, tonzim ibá, ARSA jomat ibá Allah pake kuza sára, maga sára, Rohingyar koumore Allah pake diye. Kengori? Pakistanotte aiccé de ne tonzim ibá? Yá to Bangladecotte usong goijjé de, Bangladecotte aiccé de, yá to oinno decotte aiccé buli onora hoó. Allah taala dilor malik, Allah taala rizikor malik, zindigir malik, hayator malik, fura asman edde zobinot asé de creation, 18,000 moklukor malik, jonnot jahannamor malik. Hare ki don foribo, hatte ki lon foribo, malike hoi faribo né, añára hoi faribo? Malike hoi faribo. Ítalla Allah pake oinno zagattí tonzim ibáre ainné de no, tonzim ibáre Allah taala ye koumor zehenot edde dilor bútore en ekkán cis Allah pake dháli diye, zibá niki olfo tará hodún Rohingya barotte aiyóre, Abu Ammar Jununi tará óite, Hashim tará óite, Khaled tará óite, Hamid, zedukkún mane ki thaim ibá mare beggún imani jozba loiyóre, imandari goríyore. Kiye gas tin zon mili uggúa gas faiye, sair zon miliyóre uggúa bac faiye, só zon mili ekkán dó faiye, ze ziyán faiye yián loiyóre, théngot mare zuta nái. Kiyólla aní billa muka no fa. Ze zulum gín goijjé 16, 17, 16, 17 mare Rohingyar sáte ze mamala óiye, yar serbar refugee óiye de boktot mare mamala ibá no. Indala mamala no mor báiyain ól. Kiyólla duniya torki ói giyói. Hétte duniya torki no, zulum goitté yó olfo gorí gorí faitó de. Ehón duniya torki ói giyói. Zulum bec bec gorí gorér. Teknolojir uore ehón hár zulum onora dikor. Toi Allah taala ye fottí zonor dil demakor bútore cis yián dháli diye de ki, tuáñra beggún ARSA r, zibá niki tuáñrallai Modotolla buli Allar waste ze jomat uwá aiccé, Bárot tin beggún Arkanor fuain ókkol. Tará kengori aiccé de, hodún kurbani di aiccé de, tarár de Allah hoi fare de. Tarár kurbani sóiyi noóito, taráre Allah taala Arkanor zobinor mazé théng no diya baito. Lekin Allah pake muka de, Feraunnaye nizore nize Hóda dawa goronor foreyó, Misirot mara asé de, itaráre Hóda dawa goronor foreyó Allah taalaye Feraunnare ki no de, punishment no de, azab no de, piddai no de, kiyólla? Allah taala Musa alaihissalamore Allah pake Feraunnar mukhalefot mara Allah pake ki nobi banaiyére dilai. Ai Musa, zaiyére Feraunnare dawot do. Ar wahadaniyotor dawot. Ar báiyain, lekin yián mara añár koumore buzáito saidde. Aziya Allah pake itarar saccai, itarar kurbani Allah taala kobul goijjé de yiánolla koumor dilor bútore automatically Allah pake connect gorí di félaiye, muhabbot dhali di félaiye. Song song gorí hár ekkán jinis song song gorí Bangladecot aigiyói de boktot male fualere communication hátom ói giyói. Fura fura family hóbor sedi giyói. Tarforeyó kúci kiyólla, ziba guruf uggúa aiccé Arkanor zobinot, tana cókora maijjé, kuccu bainde yián mare buzí no fare. Itara onor zoriya aziya añárattú Mongdu háibi lagiyé de, Mongdu hátom ói giyé de, Buzidong hátom ói giyé de, Aikam nac ói giyé de, Arkan nac ói giyé de. Yá sairbar, yar agote sairbar goijjé de, yá kiyólla, yá to ibá no accíl, yián tuáñrattú buzán foribó. Kiyólla, uggúa mati sairgúa fañsgúa fua hono, fañsgúa fua, sógúa fua hono, beggún gom de hén, yián guarantee nai. Hátor ol fañsgúa ek dhilla no. Etolla koumor bútore zedún Rohingya asé, hár Rohingya ek dhilla no. Alag alag mejaj, alag alag soc, etolla Allah taalaye beggúnore ek soc, ek zehen, ek fikir banaito, ek rohomor banaito. Allah pak ottú duniyare banan no foitto, insanore banan no foitto, jonnot jahannam banan no foitto. Yián emtihanor zaga, hátti boro hone behétorin amol gorí ruiye zobinot títai ahérator torof ait fare. Sirif yián emtihanor zaga. Toi yián mare ki buzáito saidde onorare añí? Itara hókor uore mehénnot goijjíl ARSAr bútore, thaim ibár mare kuccú nai, tara giyói, Allah taala tarare jit fata gorabaiye, jit hásil gorabaiye. Zaiye de háli thénge, hor sára, guli sára, wafes aite Allah taala hor yó diye, guli yó diye, racon yó diye. Allah taala nosrot goijjé ki no gore? Goijjé. Kiyólla Rohingya tarikot mare ar hono guruf uçí no aibó de yián Allah behétor hoi fare ki no fare? Allattú jisko caye, Allah zare sa tare rakíbo, Allattú zare badcá banaito mone hoó tare badcá banaibo, Allattú zare mane ki badcár sitottú lamai mala maitto mone hoó tare mala maribo, Allah zare sa tare izzot dibo, zare sa tare Allah beizzot goribo, Allah pakor hátot mare. Ítalla mor báiyain ól, guruf ibá filhal zaiye de háli háte. Uitará aiyér rastat mare, on the way mare guruf ókkol, Arkainna fuain ókkol, zine baáre long time foijjonto time spend goijjé deri. Odode to Arkainna to. Tará hoçé hoçé zaiyére dawat don foijjé, kuccíye dawat kobul goijjé, kuccíye dawat kobul no gore, kuccíye dawat kobul goijjé de eçé ítarar munafiki mane ki bútore hásorot rakíyore, planning ókkol loiyore. Lekin Allah taala jit háre diye, ducmonore diye na, Allah taala ye mumenore diye, hókkore diye, mumenore diye, hókkor warere diye Allah pake. Tarar nam udde endilla nam choice goijje, zibar nam niki Al Yakin. Giye de háli áte, na zuta, na mane jisim gori fare de endilla hor. Zaiye haim danda loiyére, sori loiyére. Lekin cóhid óiye kuccú Rohingya ókkol, gail óiye, Allah taala wafes mare ki gora bái, fura hátiyar diya bái Allah pake tarare. Yíattú lóti ki ibá kuare, ki ói giyói, fura duniyar mare mochúr ói giyói. E Rohingya hoó de koum uggúa asé de Arkanor zobinor mare fura duniyar mare hoi fari giyói. Yar agote honikka hoi no fare Rohingya hoó de ki nise no dua. Zariya Allah taala ye itarar gurufore Arkanor zobinot aní, Arkanor maáinde biyai de fuain ókkol, tarar beçaindore, tarar báiyaindore, tarar babaindor dilor mare Allah pake guruf ibá loi connect gori di. Beggúne ek awasot mare neeli, háli háte zai fight goijje, aite boro hát loiyére aiccé, ziti bade aiccé. Fura duniyar mare kuare elan ói giyói. Ar báiyain ól, duniya hoddin ki dekír añára? 72 bosór foijjonto endilla mamala to first time lok faidde, in ki ór? Ibá óine kiyé biccác no gorer, ibá óine hók jomat ne ibá? Ekkuare finally koum ibáre ICJ foijjonto Allah pake case foóñsabai. Lekin fore fore kiyólla eçe bútore añí onoráre hoiyí, aite ek rohomor accíl, zaga iyanor mare dorot loiyére laimme, Eçe elóm sára yó asé, elómdar yó asé, mastor yó asé, alem yó asé, háfez yó asé, hár rohomor activist ókkol yó asé. Lekin guruf íbar mazé join óiye, toi mor báiyain ól, uggúa elómdar zodi ó báiyain ól, jahilor zindigi guzara gorédde óile, uggúa jahil hondilla zindigi goríbo, elómdar ottú boro 10 guna jahil óibo. Toi endilla maincé hátiyar tuille de thaim íbar mazé. Tarfore tarár imanor jozba dire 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 hótom ói zargói, zendilla niki manúic uggúa sale di no zaile. Ítar mane ki 12 bosór elóm foijjé de ítar ar no sine. 12 bosór fonná te sale dinor mazé foijjé buli ítare. Lekin dawotor mehénnotor mazé sirif imanor mehénnot gorón, nizor komzur imanore taza gorón. Yá yó same to same ARSAr bútore goille te ítar ze de ki, añí na ehón mane ki mujahid. Lekin añár dilor hálot de, onorár dilor hálot malike hoi fare ki no fare? Hoi fare. Tarfore yó tará niyot goijjé, niyot ín mutabik Allah taala tará háram hábilla niyot goijjé, Allah pake háramor rasta ektiyar gorí diye. Allah mouka de, Feruainnare mouka diye, loti nuaiyé. Ítarare eke digar, eke digar mouka diye, ARSAr mazé cúru wal loti sát diye de endilla goddar ókkol. Zin zoriya aziya kom hoddúr fissá táigiyói goi. Zin agar zodi hók hálali goríyore tarár amire goré de endilla zodi goríto, Allar waste goríto, Mog guruf íba goille lotik, tana cókore maijje lotik, Rohingyar kes ICJ mazé uiththé lotik, Mog hátte dec háli gorí dilam boitto, Arkanor zobin háli gorí dilam boitto. Mor báiyain ól. Lekin goddar ókkol, háiyan ókkol, munafek ókkol boi táikke. Zinor nosol ba nosol dalali gorí gorí aiccé. Yalla añí onoráre hoiyí, Rohingya, Rohingyare marile, haçile, dórile, kes goille, matoiya nái de, yián. Arkanna ókkole yó sine, sinde sinde Bangallare yó sinai diye. Moge to almost héçe sini félaiye. Borma to almost hoi fare. Bana laikké tuáñrare gulami zindigit. Hoito hoito duniyar kuna kuna to Rohingyare Malaysiat marogói, Thailandot marogói, Indonesiat marogói. Hono insaf nai. Mor báiyain ól, Rohingya ókkolor zan beci hóssa. Kiyólla fottí din mari mari release gorédde onorá dikór kemot mare. Hána háiyore boicce de dóri mare fese tái zorgara di zargói. Bazarot dhulai loi háñçi zargói dóri mare cút goríyore félai de. Onorá bafi só. Toi añí sirif onoráre ki buzáito saidde mor báiyain ól. Thaim íbar mazé beggúne imani jozba loiyore zehón goille, toi tattú mane ki te boro mujahidin boni táijje. Dire dire tare zimmadari diye, e tui block camp iyanor zimmadar, e tui camp uganor zimmadar, e tui E, B, C, D block inor zimmadar. Zehón note zehón lok fai giyói goi, uçe to sirif dui hottó bát edde 1500 uwa Bangla thiañ fadde óile hókkor hámot mare. Ítattú cánti laibo né? Ze niki hálalor fúañti háram zodi zorra borabor zodi mix goríbo, ítattú ar hálal automatic gom no lagibo. Same mamala yián óiye de añárar koumor sáte. Añárar Rohingya ókkolor mujahidinor bútore cumar ói same curuwator mazé hálali zindigi goijjé, lekin Allah taala ítarare boc no goré. Zobinor uore Allah pake en hodún gunar saza zobinor uore dibo. Misá, misá gofa, yar fore te zulum kor, ma bafore torture gora, inor saza duniyar uore faiba. Koumore zulum goijjé de óile ítarare blockor zimmadari diyé de boktot bura bura baf ókkolor racán ókkolore 1500 thiañ faito bisile zodi 500 thiañ diyore zobordosti goriyore tara loi felaito. Insaf magito aito de zagat mare, insaf gori no dito. Uite ze fucá bec de tare kette insaf gori dito, tarar amirore tara golot information ókkol dito. Dire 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 saccai surot 10 din, girosor ek din, in beggún dorat fori aigiyói. Zedún zulum goijjé thaim íbar mazé Rohingya ókkole muhábbot gori aite aite ARSA íbare crime ókkol zehón ódde dikér, kiyólla añí goda haliyar part ot hoiyé añárar koum beci komzur, beci obuz, añárar koum buzi no fare. Lakot mazé sirif 10,000 buzi fare de, ín yó new generation ókkole buzi fare de. Old generation ókkole buzi no fare, elóm fori no fare, elóm foitto no de Bormar sorkare añárare. Yiánolla buriyore ARSA ye maijjé hoiyore fura zedugún mane ki Islami mahaz asé, endilla Munna Yatarar group, Munna Yatara beggún ARSA t mara accíl de. Mor báiyain ól, Nobi Hosein Yatara beggún ARSA r bútore accíl de, zedugún fuain ókkol ehón munafiki gorer, oinno tonzimot mare goliyore, group or nam diyore. Eginor niyot sai Allah pake faisala goijjé de, ítara ziyán niyot goijjé. Tarare zaga zagat mare boro banai diye, inot mare tara najayez faida tulle, halalot mare zarra zarra, dudor mokot mare sirif citka, sefor citka zodi ar zonor fore dóile ken óibo? Dudin háibo no honikka? Same to same harami geza zehón zarra borabor no, bunda bunda golaiye zehón, to ítarare kengori Allah taala tarar amir to hók. Yián mare buzá zar de ki tarár amir hók, amir zodi na hók óito, yar agottí zedún tonzim ókkol accíl, tarár amir onnani óito tonzim ibá. Allah taala hétte toba gorí felaito. Kiyólla almost asé de endilla tonzim. Yián mare clear buzá za. Yián mare koumor brain gúñça wash gorí felaiyé ei munafek ókkole. Keéngorí? ARSA-r bútore táki net di diyóre, morkosot buzár ekkán, eçé gorér arekkán, uçé information der arek dhilla. Inti Mog loiyóre yó bálobaci, unti oinno group ókkol loiyó bálobaci. Mor báin ól, beci beci manúic kotol ókkol goijjé itará. Ín honnín, héçe bútore jahil, alem, mastor. Keéngorí? Alem edde mastore endilla hórkot gorédde óile, jihaliyot gorédde óile, uite to awam. Besara to elom no fore, ite to guna no goribo. Goribo né? Te ite hone zindigit mare hotura loire maredde, zorgara dedde, zorfar abad de, halot fala dedde. Tale ute aleme jahil, mastore jahil gori fare dóile ite to guna no goribo né? Ute fori bade zodi ute to endilla gore dóile. Te koum ókkolor brain ore clearly wash gori fele, ei koum yián mare, tenta yián mare fori giyé, ín ki ór, ín ki mamala? Buzi to no farir. Kom beci taajjub ói giyé mamala iginor uore. Te kuccu kuccu báiyain yián buzi farer, añára time to time koumore zeddúr fare eddúr Allar waste buzer. Kiyólla? Añárar koum beci obuz, añárar koumotte elom hedún nai. Añárar koumore muhabbotor sáte masum baccare zendilla maye samale mana, ustate zendilla cakire ókkolore fora, héndilla gori buzan foribo añárar koumore. Te koum yián aste aste alhamdulillah beca beci buzi ai faijje alhamdulillah. Mor báin ól, akkol ibá diyé de tuáñre januaror nane estemal goríbilla no, januarore akkol ibá no de Allah taala ye, taala tarar zindigi de añárar zindigi forok. Januaror hísab sirif raha maijjé de yiánor bodola dibo de. Lekin añárar hísab jahannam edde jonnot. Ítalla akkol yián diyé de forok goríbilla. Toi hotá ki hoito saidde, fura duniyar Rohingya ókkole mashallah jane male muhabbot gorer. Kiyotti duwa bái asé, kiyotti tinno bái asé, kiyotti fura family baf foijjonto. Allar rasta mare tara jihad gorer aziya, nizor right olla difa gorer aziya, hók olla sacrifice gorer. Ar báin ól, zine gaggu ar kuttar nani, zine niki border border gorer. Ar báin ól, baárotti táki, bútorotti táki, egin dec loiya no, ine dec loito, inor nosol ba nosol, inor generation ore so, 70 bosóror uore cómo faiyore ki goijje? Tara dada baf ziyán goijje yián tara gori aiyé de. Allah taala ye, ítalla en uggwá jomat milai diye koumore, aziya Mog hóde ibá foijjonto uzu kiyólla asé de, 10 zonore zulum goran fore de zagat mare Moge dui zonore zulum gori fare de, tin zonore zulum gori fare de, háñt zone zulumotte nijat far ki no far? Kiyólla? Tonzim asé de ítalla. Tarar mannek, tarar baf asé de. Mane, ítalla. Kemor bútoror mesal lo, 1819 mare kem hondilla aman. Aman fura kemot mare cánti. Kemore borbad hone goijje? Kemore borbad hone goijje? Zin niki ARSA-r bútore táki, zine zimmadar diyore, zin ARSA-r fuain ókkol, ARSA-t mare táki bade tara zedukun mane crime goijje, ARSA-r fokkotti no gore, ARSA-r inti gori, ARSA-r inti gori, ARSA-r matar uore tuli diye. Manúic ókkol mongthi gori gori aiccé, kem hondilla amanor sáte biya cadir mamala, córab, drug, kotla kotli, fura aman ói giyói. Military foijjonto da endilla aman ani no faribo. Hoçé hók, hoçé no hók, mor báin ól. E ARSA mare goille de fán beggún to mumin ókkol. Fore zai bade ta, tarar niyot loiyore, tarar amol loiyore Allah taala faisala goijje de. Toi mor báin ól, hotá lamba ói zar goi. Toi hotá ki hoito saidde añí onorare hás goriyore. Mamala igin óiye de hósusan mor báin ól. Mamala igin óiye de hósusan Arkanor zobinot mare. Aziya añárattú jomat ibá asé de yíanolla boriyore. Dicmone aziya jomat ibár nam dóredde, jomat ibá no táito dicmone aziya añárar nam yó no dito, jomat ibár nam yó no dito. Hár news ot mare jomat ibár nam no dóri no fare. Zendilla añára hár news ot mare Mog bagir nam no dóri no fari. Kiyólla e zaga añárar de ítalla. Mor báin ól. Ehón añárattú buzan foribo, Arkanor zobinot mare zibá niki jomat asé, ibá loiyore urauri Ramzanor agottí lóti, Soifunor, February, March, April. Maijje maijje 7 din óiye de asé lorai, maijje maijje 2 din, 3 din. Aziya báiyain ókkol hodún kurbani ókkol diye. Hoçé hána, hoçé ilac. Sirif tarar zorurot no. Tarar background or hodún ciz ókkol kurbani diye, tuñí edde añí báfi só sai. Tuñí edde añáttu ekkená sára cánti no laile, tuñí edde añí hoto rohomor gorí. Aziya itará hodin hor rait lorai goredde. Tará aró lorait mare zodi agor endilla zodi am public ókkol zodi zaga dóile zaga félai, fara félai, aró muckilat ói tákoi. Lekin Muúmenore Allah taalaye gaibottú modot goríbo, ítarare yar ageyó modot goijjé. Jomat ibáre zodi modot no goittó, Allah taalaye prai 9 bosór foijjonto jomat ibáre kayem daimor sáte no rakíbo. Koumor bútore zedún jomat uiththé, beggúnor jomator mazé ziín niki komandar ókkol asé, afosot mazé zogora, lorai, maramari ói táke. Kiyólla? Hók nai de ítalla. Hók táke de ibár mazé Allar rahámotor ferista táibo. Hámica Allah pake feristar nizam loi hefazot goríbo. Nahók batel beggúnore Allah pake dhákka mari mala maijjé. Duniyar muúntu aní dahái. Ítalla mor báin ól, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre iyótte hotá lamba ói zargói de hísabe arekkán part or mazé zaiyóre onorare banai diyum. Iyót mazé hotá ki hoitó saidde? Kuccú báinde zehón sual gorí aiccé añáre, toi sual inor juab añí onorare di, sár hoóde, lorai hoddúr óiye, hon hálot or añárar báindor. Báiyain beggún cántit mazé asé, alhamdulillah. Tará honódin cíkayot nogoré, añára tarár cíkayot gorí de hár woktot mazé. Doiyaiyó cíkayot gorí, honó zindigi nodedé tíyo cíkayot gorí. Hom dedé tíyo cíkayot gorí, bec dedé tíyo cíkayot gorí. Aziya tará honódin cíkayot goijjé ná añáráre. Añára tuáñrálla buli, tuáñrár right olla, tuáñrár hók olla buli añára sacrifice gorí billai moidanot aiccí. Aziya añárar hár cisore kurbani diyé, bibi, bacca, ma, gór, bari, beggún kurbani di aiccí. Añára tuáñráre honódin cíkayot goijjí né egin, kurbani diyé hoiyóre. Aziya cíkayot ziín niki bar kule añára bútore ziín niki asé, iíne gorídde añára cíkayot. Doiyaiyó, nodoiyaiyó. ARSA honódin cíkayot nogoré. ARSA talim, Kurani talim, hádisor talim. Ítara keéngorí cíkayot goríbo onora hoiyó. Cíkayot añára gorídde mor báiyain ól tarár. Aziya só, Mog bagi, 500 foijjonto takriban, fura Mongdo Busidong zedún gan guruf asé, éçe bútore tará mane ki oinno am Mogoreyó cumar goijjé. Kuccú Mog Tonggu fottí aiccé de endilla hóbor fa zai. Miyongottí, Tendhoittí, Meibongottí kuccú Mog ikká liyainné. Kiyólla itará demakot mazé mattullo maijjé fán hon. Ar sai zibá niki itarare sobok diyé, sobok ibá military di no fare. Tará pok ói giyé, yián mazé Rohingya ókkolore héndilla block di di baade Mog bagi. Mog, Borma, Mog, Rohingya, Hindu, iín aiyé de óile cek goré. Rohingya ó de óile dóri dóri loi zargói. Tura sát diyot ARSA re, tura añáráre no hot kiyólla, eén hoiyóre beci zulum gorér. Mog bagiye ze niki detention ókkol banaiyé, onora hoi faro né. Iín ot mazé Rohingya ókkolore zimmadar banaiyé, Rohingya ókkole dalal ziín asé, iíne ton honekkán zodi ham zodi namala ham fade óile, yáto Mite Tamma, yáto Ukatta, yáto Athuremu, yáto Singong, iín faiyé de óile íte mane razastri faiyé buli tare. Te ítare zodi agor zodi detention or zodi member banai diyé de óile, corofor duan kuille, zenar duan kuille, gazar duan kuille, mofinor duan kuille, Rohingya ókkololla buriyóre, Rohingya ókkolore piyasi gorí billai, Rohingya nojuwan ókkolore piyasi gorí billai. Lekin zarar maáinde halal háiyore fuaindore zonom diyé ítarare, tura no, beggúne mili, military loddo mili tura háraf gorí no faribi. Kiyólla? Ze maáinde fuaindore halali geza hábaiyore dhoór goríbo, fuain honódin háramor zagat no zaibo. Yián confirm, yián Allah pakor wada. Ítalla añára fuain biyabar agoti biya gorí de beçi ibá halal gorí biya goríyon. Jehez loiyon, córiyotor mana cis ókkol loiyon, óibo de gíniyo haram óibo, rasta haram ówa dóribo. Clear? Anyway, Mog bagi ókkole block bogaraiyóre zulum ókkol gorér Rohingya ókkolore, lekin iín beggún information Arkan Rohingya Salvation Army far. Lekin Arkan Rohingya Salvation Army itarare ze maragín mare, time to time, honó halotot ARSA ye aiyóre tarare no mare. Tara ARSA re aiyóre mare, tara mar hái zam fore. Eibar tío de húbahu mamala yián óiye de. Ar bainol. Itara bout rohomor try gorí saiye itara. Zero point or mazé attack gorí saiye, éçe mar háiye. Tiyan mazé attack gorí saiye, éçe mar háiye. Oinno moidanor mazé attack gorí saiye, éçe mar háiye. Arkanor zobinor mazé attack gorí saiye, éçe mar háiye. Sarimikká mar háiye mar bainol. Toi ítalla mar bainol Arkan Rohingya Salvation Army ibár takot, kuccú bainde fusár gorédde ibár takot dahá no zar ei bosórot. Mar bainol ítara rol ókkol beggún bodoli félaiye. Koum añárar bútore aijjó dedde ítiyo, no dedde ítiyo, forok gorí no farer, añára nize forok gorí no farer. Toi ítara keéngorí forok goríbo? Tara koume kúci ó fán, koume Allah pakor hañsé cúkur goré fán, hoiyére tara update ókkol dito. Koume ínore ki goittó? Besa kina goitto. Mar bainol. Eke digar, eke digar, hóbar tara emergency video ókkol upload goijjé, zínor zoriya burai effect ókkol tarar uore foijjé. Talla e hotá ki hoitó saidde onorare, ze bainde fusár goijjé, sár hoddúr óiye mamala. Lekin Mog bagiyo apnar zagat asé, ARSA yo apnar zagat asé. Butidong lóti Mongdo foijjonto. Zaga zaga zedún tarár zaga ókkol asé Mogor. Hárzon, military yó apunar zagat asé. Military aziyar hóbor, military ye kuccú fouji ókkol magaiyé, kuccú military ókkol magaiyé, tará kiyólla sirif Arkanor zobinor mazé ódde no lorai. Uçé PDF loiyóre goram fare, tarátte military hom. Toi yiánor mazé tará haré attún cá goijjé, Rohingyar attún cá goijjé. Yiánor mazé furasta faida tuli faribó de hone, Rohingyaye. Toi iín óilde mor báiyain, añí onoráre foillar part ot yó hoiyí de asé hotá egin. Añár kúlasa hotá óilde ki, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi loiyóre ehón amme samme asé. Lekin maramari bilkúl no ór. Lekin Mog bagiye 100 mar 100 attack goríbo de yián. Yáto kiyólla no gorér, hono ikká zai gorér de óile military aiyóre maribó né, yiánolla no gorér de né, náki dhorai no gorér de né, náki goríbo né, fore update mare onoráre hoiyum, Allah behétor zane. Lekin gorók goi no gorók goi, mar, iye tará háibo de. Ekzon cóhid óile ARSA ttí, ítarattí 100 foijjonto jahannamot foóñsibo. Iín ARSA r fuain, iín bagor fuain ókkol. Iín háramor geza golai de fuain no. Ze maáinde pure 100 mar 110% halal foida gorí diyé de. Ar beno. Allah ye ódode jomat ibáre choice goijjé de no ni? Al Yakin nam yián cúruwat ítarar beggúnor nam yián no ni? Toi jomat ibáre Allah pake modot no goríbo? 100% goríbo. Toi mor báiyain ól, ehón filhal dunú group ready, zaga zagat mare gun group ókkol ready, ehón koumore pegam yián diyum. Allar waste zodi goró, duniyat mare honíkkare no dehábilai, honíkkar muúnti loibillai, nam loibillai, dam loibillai no goródde óile, sirif Allar waste goródde óile, ehón Arkanor zobinor awaz aigiyói goi, elan aigiyói goi, tockilor mare báiyain, ze zindi faro indi tockilor mare dógoi. Ziyánor mare Allah pake modot goríbo. Ze kurbani ókkol dóre ín zaya no goríbo Allah pake. Agar zodi tuáñra zodi basibilla kucíc goríba, tockilottu tuáñra Allah pake takot diyé, hésti diyé, hésti donor foreyó tuñí zodi basibilla kucíc goijjó, Allattú honó muckil nái, rufore firai de. Ducmonoré tuáñlla zalim banai dibo. Etolla tokazar woktot mare sáhabaye keram ókkole bibire, baiccare, fura family-re kurbani diyé. Yián óilde dine Islamor kanun, dine Islamor rule. Ze decót mare jihad no goríbo, dec yiánore Allah taalaye taba gorí felaibo, duniyabir mane ki nizamore kaim gorí di felaibo. Ze decót mare nofsó jihad goríbo, ducmon loi jihad goríbo, difa goríbo, Allah taala dec iginore feristar nizam loire hefazot goríbo. Ar báiyain, etolla añár báiyaindóre hoito mone hoódde ki, tokaza foóñsce goi fottí ezzon. Añáráre to Arkanor zobinottú awaz der, añárar mujahidin ókkole awaz der, añárar maáinde awaz der, añárar cóhid ókkole awaz der. Yián onorattú demak hotá de dilot aham foribó. Lekin duniyar zodi kúci zodi saito mone no hoór, ocimana kúci zodi saito mone hoór, ar kiyólla thaim lor? Faisala onorar hátot. Tuáñra hoi faro né, añárar nane báiyain lak lak aziya bar kule, dórfar ar mas dórfar aban. Zaito sáde zai no fare. Lekin Allah taala ek ek zonore ek ek mouka diyé. Mouka eginore ki no gorín añára, misin no gorín mor báiyain ól. Lekin dua goríyon, ducmon fura toiyarit mara asé, báiyain yó fura toiyarit mara asé. Ar mane ki, Allah taala báiyaindóre hár woktot mare modot goríbilla dua goríba. Part yián lamba ói zargói de hísabe añí, incállah, dusra partot mare, 270, 2 lombor partot mare onoráre waror update, kuccu internationalor hóbor, aró kuccu ere voice, beci zoruri voice ókkol tái giyói fúnaibar. Te voice ini incállah onoráre fúnaiyum, onorá part yián zai saiba. Lekin ehón filhal fura koumottú buzán foribó, añárattú rasta honnán mare tiyam foribó, har fúañti sát don foribó, har fúañti zan foribó. Bafor fúañti zan foribó né, naki bafor fúañjor fúañti zan foribó? Biccác hare goran foribó, añárattú ehón íbabe doran foribó de. To buzó, yar mesal di di buzibillai. Ehón añárattú naki ARSA r fúañti sát don foribó, naki añárattú RSO r fúañti sát don foribó, naki military r fúañti sát don foribó, naki Mog bagir fúañti sát don foribó. Faisala onorar hátot. Añárar ekka fot mare ziyán naki Bume buri hoó, Bumere Mog hotá mare Bume hoó, Mizo hoó, Songor nisottí Nazifarar baade Bume. Ekka for báiyain dindala Mongdo Busidong Cokto zedún báiyain asé tará sine. Bume hoó de yiánot ekkán sára háñdile mottor Walisfara ziyán asé, yiánot mare college, ziyán naki university asé, zedún mane ki barottí durottí aiyére fonná foittó aiyé, age mane ki giyan mare accíl, hospitalor ekka accíl, yar fore tí tará move gorí félai diriya. Fiyale, Walisfarar ekka gorí félai diriya. Bodda mane ki beci Rohingya ókkolor gór zobin ókkol kurbani don foijje, lekin taráre wapes no de cis ókkol. Te mor báiyain ól, yián hoito mone hoó de zaga yián mare yó Rohingya ókkole, añárar ekka for hodún fuain ókkol, Furan Farat tará mane ki indala Mro mare aiyére, Mro mane ki yián guñça Kuasong yián, Mizo Kuasong hoó de zibá mare fura Ar Aikkafot mare batti de, minza, battir mecin riya. Te añára gura tákte tái mecin ibá añára dekílam, yá to update goijjé, bout change ói giyé goi, yá zaga foijjonto to bodoli félaiye, bout change gorí félaiye, ókular zaga ín beggún zola di félaiye de hísabe. Te endilla furan farar fuain ókkol, oinno oinno faijja fuain ókkol beggúne miliyóre, kessú banner loi loiyóre héçe añára ei allo mecin hoiyóre kessú protest goijjé, beci zulum ókkol gorér Mog bagi. Rohingyar maa boin ókkolore héndilla dóri loi zargói, tarár beçaindóre mane ki hátiyar diyon, ham diyon hoi bade tarare mounti diyóre marabar. Te iín onorattú buzan foribó. Ítalla ítara protest goijjé, ítara mane ki ground or bútore te hóbor dedde, añárar uore beci ottacár ókkol gorér, doinnare, górore, zarate fuain baáre asé, héndilla mane ki zobordosti gorér, tarare fuain dibilla, fuain di no faille thiañ dibilla, businessman ókkolore foilla 20,000 lodde zagat 2 lak gorí félaiye, mal samana dam uri giyé, beci zulum ókkol gorér. Te tara iyanor mare protest goijjé, tarar mane ki Mogor akbarot mane ki hoór, hóde itarare hóde baárotte hóde activist ókkole thiañ diyóre hóde protest gora bad de. Te mor bái ókkol, aziya itara atfaiye Rohingyar bari aigiyói de yián. Ehónor woktot mare sirif hodúne guzoribo ar hodúne no guzore de óile, óde óde kuaccá kuaccá mari fura félaibo. Thaim ibá mare beggúnottú miliyóre goram foribo de ham ikín. No buzó, beggúnottú awaz tulan foribo thaim ibá mare. Noóile duniyattú zaingói cóhid óiyore, noóile gazi boniyóre nizor hókore nize loiyum. Mor bái ókkol, yián hoito mone hoór, ar aikká fore yián óilde hóbor, ar kessú onorare añí zoruri voice, héndilla mane ki Mongmran mare óiye de, beci beci hóbor ókkol midiyar mare no aiyér, te báiyainde nizor zuban diye, te báiyaindor ijazot nai de hísabe añí tarar zubanore change gorí diyon voice, onora voice fúniba, zoruri hóbor, ar kessú beci dorkari hóbor, iníyo diyon onorare añí dusra part ot mare. Ar ze báiyainde group ot mare international or hóbor loito mone hoódde óile, onorare añí zibá niki WhatsApp ot mare group banaiyi, channel ibár nam loiyóre, te link yián añí group ibár mare diyon, channel ibár mare onora sibiyóre góle de óile, ére follow zibá niki añár Facebook page ore onora follow goró, héndilla follow r button ibá maille zodi añí video tuli de onora time to time sai fariba. Te yián hoito mone hoór, Allah taala añárare sóiyi ganore buzibálla toufik douk, hár woktot mare Allah pakor hukum ahkam Rosul sallallahu alaihi wasallam or torika mutabik zindigi gorí faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.